Brasiliami timersortarfissuarmiit kalaallit illup iluani arsaannermi futsalimi International Futsal Cupimi peqataanerat maannakkut malinnaaffigeqqissallugu piareerpugut. Muminnermi Iranimiut marloraarput, kisianni sivisungaatsiartorsuarmik 0-0-imik inissisimallutik kalaallit akiulluartorujussuupput. Unammineq sioqqullugu ilimagineqareerpoq Iranip unammillerniarnera ajornakusoorsinnaasoq, tassami Iranimiut nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffianni normu seksitut maannakkut inissisimapput. Illup iluani arsaattarneq futsal Iranimi atugaasorujussuuvoq. Tassa Superligami taaneqarsinnaasumik pikkorinnerup unammisartuupput. Taava taassuma saniatigut første divisioneqarpoq, aamma anden divisioneqarpoq. Iranimi nunaqqatigiit pissartanngorniuttarneranni. Taava aamma angutitaa kisimik pinnatik aamma Iranimiut arnartaat nunat tamalaat unammisarneranni angusarissaartarlutik aamma futsalimik aallussipput, asartaatitik sukaterluinnariarlugit. Tassa angusarissaartartut Iranimiut futsalertartut angusarisarsimasaat internetsimi misissuataaraanni taakkunani takuneqarsinnaasut tamakku tassa ilagivaat. Taavalu uku kalaallit unammisaasa ilai Spaniami futsalimi unammisartuupput. Taavalu aamma nunat tamalaat unammisarnerini peqataajuartartuupput. Asiamiut futsalimi unammersuartartorsuupput, Thailandimiut, Iranimiut, Kuwaitimiut allallu. Tassa Asiami nunat ilisimaneqarluartut futsalimi aamma aallussiffiungaatsiarput. Taava Asiamiut pissartanngorniuttarneri saniatigut aamma nunarsuarmi pissartanngorniunnerni Iranimiut peqataasarput, aamma unamminerit pissanganartut kvartfinalikkut angullugit nunarsuarmi pissartanngorniuttuni angusaqarsinnaasarlutik. Aammalu taamatut ingerlalluartarnermini tassa maanna nunarsuarmi kakkannerpaat arfernattut Iranimiut allassimasuupput. Unamminermi isersimaqqaartuusut arlallit numereernermi isersimaqataapput Hans Karl Berthelsen, Niklas Johansen, iluatsinnaguli. Periarfissarsiualaavissuleraluarput Iranimiut. Kali Fleischer, kiimukanneq Niklas Johansenimut. Tamassaarukkamik allatut ajornartumik arsaq anisikkallaannartariaqarlugu. Pisup isertitseriarnissamut periarfissarsissutaannginnerani taanna toqqaannartariaqarlugu. Unali aamma tunioraanniarnerat iluatsitsiffiunngimmat målimik saanniit kalaallit arsamik aallartitsipput. Aqqaluaq Eivind Møller Lund, Kali Fleischerimut. Ammiuteriagaq iluatsinneqanngimmat Iranimiut sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Hans Karl Berthelsen isersimaqqaartunut ilaavoq. Karl Louis Sandgren ajoraluartumik nissumiut annerluni ujallumiit annersimarpasippoq. Nissumik tunuatigut nillusarluni pilluni nalasoq muminnissaq sioqqullugu assimi takutsiarnikuuarput. Kalaallit arsartui arlalinnik taarsiipput. Susanne Kreutzmannimut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Ajunngissumik aallarussariarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Aqqaluaq Eivind Møllerlund, assiilluartorujussuuvoq aasiit, periarfissarujussuaq, assut asserluarpaa. Iserteriaraq ajunngivissoq. Taamaalilluni asseramiuk. Aqqalooqqap arsaq attoreeraa arsaq isuanut animmat teqeqquaniit Iranimiut arsamik aallartitsissapput. Angusivik. Isertitseriarnissaminut periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Iranimiut tunniussinerliornerisa kingorna una periarfissaq målimiittuusuatali aamma asserluarlugu Rustam Rustamihap. Kalaallit isertitsigalutik oqarpata Iranimiut upperisamut tunngasorinnginniassagaat ala. Isertitsipput. Tassa arlaliugamik sakkortuumik isimmissillaqqissut Karimi Iranimiut pingasoqartillugit isertitsisuuvoq. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Philip Holmene isimmitseriarnerani arsaq aniseqqinneqareersoq. Kalaallit aallartitseqqissapput. Mika Thyssen arsaarneqarpoq. Aammali Iranimiut isertitseqqillutik. Isertitsinngillat qujanartumik. Målinukua tunoqqullugit målit qassutitaat aalatikkaat qujanartumik isertitsinngillat, kisianni periarfissarujussuugaluarpoq aajuna. Qasulerneq kalaallit malugiartulissappassuit tamanna Iranimiut isertitseriarnissaminnut periarfissarsiorneranni kinguneqarpallaannginniassasoq aajunali isertitseqqipput. Taamaasilluni tassa aatsaat 3-0-erput. Karimi aatsaannaq isertitsigaluinnaqqissaartoq isertitsisoralugu. Taamaasillutik Iranimiut tassa sisamaraarput. Kalaallit suli maannamut isertitsinngitsut. Arsamik aallartitsiniarnerat Niklas Johansenip akunnattuungatitsissutaasumik Aalalluarnermiut tunisassaarutsinajaavikkaluarpai. Minutsit tallimassaanni maannakkut ingerlapput mumereernermi, muminnermi Iran 2-0-imik siuaqqanikuuvoq. Sikiungaatsiartorsuarmilli unamminerup aallartisimanerani 0-0-imut inissisimanikuupput. Iranimiut isertitseqqipput. Afsari isertitsisoralugu. Taamaasillutik tallimaraarput, kalaallit suli maannamut isertitsinngitsut. Aamma ilimagineqarnikuuvoq Iran ippassaq kalaallit unammisaanni Afghanistanimit sakkortunerujumaartoq, ippassaq Brasiliamut unamminerminni marloraarput nunarsuarmi pissartat Brasiliamiut tallimaraarlutik ajugaasut. GTN taakkunani takuneqarsinnaavoq Iranimiut tassa qanoq pikkorilluinnartigisut. Målimiittuata siulliuffigalugu periarfissarsiorniarneq aallartitaa Aqqaluaq Aavinnip Ulalunnik asserluarpaa. Maannamut Iranimiut isertitaat suli amerlanerusimasinnaagunaraluarput Aqqaluaq Aavinnip Ulalunnip pingaaruteqaqisumik assiilluaqattaarnera pisimanngitsuuppat. Aamma una assamminik attorpaa. Kisianni tassa Iranimiut neriuppunga arlaatigut uiartoorsimassanngitsoq, takanna appigisaqarpasilaarpoq. Kalaallinik pinngitsooruminaatsorujussuuvoq Aqqaluaq Aavinnip Ulalund. Paarlatsissamaaq taamanikkut Mikaelsen. Ajunngilaq aamma pikkorissoq, kisianni aamma Aqqalooqqap qallunaat nunanut allanut unammisartui peqataaffigigalugit unammisarnermini taavalu aamma Danmarkimi pikkorinnermi Hjørringimi unammisartuunermini misilittakkatigut katersai annertugamik. Sinaaniit Iranimiut arsamik aallartitsissapput. Una frisparkimik kinguneqangajaavippoq. Aqqalooqqap sakassinera kisianni dommeri taamatut naliliinngilaq. Takanna nalammersorpoq Iranimiut arsartuisa qitinik patillugu. Tassa Brasiliap ilaa una maannakkut Brasiliap qiterpasissuaniittoq unammersuartut maannakkut najugaat isugutattumik silaanneqarpoq taavalu aamma 26, 27, 28-kkut kiattaqattaarluni taamaattumik ineq annertoorujussuaq unammersuarnermut taama ittuni. Aammalu kiaguttaqattaarfiungaatsiartuni imeq annertoorujussuaqarsartut pisariaqartittarpaat. Kalaallit ataatsimik isertitsisinnaagunik qularnanngitsumik qiimmaallaatigissagaluaqaat. Minutsit arfineq-aappaa maannakkut nalunaaqutaq ingerlalereerpoq. Una frisparkertitsinertut nalilerneqarpoq. Numereernermi kalaallit frisparkertitsinerat siulleq. Malittuinnarnik Iranimiut isertitsisareersut mumereernermi pingasut imminnut maliusaannartut isertittareeraat. Taanna qujanartumik unikaallappoq. Isimmitserneri sakkortungaatsiartarput kisianni aamma amerlapput. Iserteriakkut uniortut qujanartumik Iranimiut tungaanniit. Una aamma frisparkiuvoq. Kaali Fleischer siulliuniarnermini sakakkamiuk. Masud Yusuf. Aammali arsaq pilluarnera annikikkaluaqaaq. Kisianni tassa dommeri piluaasaanertariaqarpoq. Hans Karl Berthelsenip arsaq anisereeraa sinaaniit. Iranimiut arsamik aallartitsissapput. Aamma arsaanik paarsillaqqipput Iranimiut arsartui. Arsaq nipunngasuussaarpoq soorlu una aatsaarluinnaq isertitseriaraluartoq. Nummer 6-imi kiatilik Akrami. Arsamik ingerlassiniartoq Niklas Johansen. Sakkortuallaamik unitsinneqarpoq. Taamaasillutillu aappassaa mumereernermi Iranimiut frisparkertitsipput. Inngallalaarniarpasippoq. Kalaallit isertitsinngilluinnaqqissaarput, Carsten Møller Andersen ajunngivissumik isertitseriaraluarmat. Arsarli ilummut saanngilaaginnarpoq. Ulorianartumik pisoqarpallaannginnerani una Patrick Frederiksenip frisparkertitsissutigivaa. Aajuna Carsten Møller Andersenip Isertitsigalluinnaqqissaarnera aamma målmandip attoqillalaaramiuk. Målip tungaa toqaarnerullugit aamma ingerlalersimasinnaagaluartoq. Dommererussersorpoq siggartoqarpat aatsaat isimminneqarumaartoq. Kakkaak sakkortoorujussuarmik isimmippaa. Afzali 5-0-imut isertitsisuusoq maanna 6-0-imut isertitsivoq. Qaninngilaq arsap aallarteriarnissaat maannakkut inissisimaffia. Sakkortoorujussuarmik arsaq isimmippaa. Målimiittuusumik pikkoreqisumut iliuuseqarfigiuminaattumik. Una isertitsineq sioqqullugu kalaallit Carsten Møller Andersenertaata isertitsigaannerani arsaq ilumut isersimasuuppat assorsuaq qiimmaallaataasimassannguatsiarunaraluaqaaq. Periarfissarujussuit marluk Aqqaluaq Qaaviit Møllerlundip asserluataartorujussuuai. Iranimi Basimip iserteriagai. Aajuna aamma misileeqqinnermini iluatsinngilaa. Assorujussuaq arsarluarpoq Aqqaluaq Qaaviit Møllerlund. Arsalerillaqqipput Iranimiut. Anitsiaq Davidsenip arsaq angumerigalluinnaqqissaarpaa. Målit saanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput, minutsit 10 kiserngerupput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Niklas Johansen periarfissarsiorniaraluarpoq. Arsaleriarluni iluatsinngilaartareerlugu kiisami iluatsippaa. Asimi Iran arfineq-marloqartillugu isertitsivoq. Periarfissat annertuut pissarsiarisaralugit Aqqaluaq Qaaviit Møllerlundip asserluartareerai. Maanna eqqarsarpoq kiisami. Iluatsinngeqqalaarpaa kalaallit tunioraanniarnertik. Aamma isertitseqqipput sakkortoqisumik. Isertitsisoralugu Karimi. Tassa ippassaq unammineq naligiiffiusoq tamaviaarfiusorujussuaq. Kalaallit Aqqusaarnikuugaat maannakkut Malik Mikaelsen isersimatinneqarpoq kalaallit måliini. Afghanistanimut ippassaq unammineq naligiiffiusoq kalaallit marloriarlutik siuaraluarlutik angutittaqattaarfiat nukipparujussuarnik atuiffiginikuummat uuma unamminerup naajartornerani aamma muminnissaq sioqqullugu Iran akiorluareeraa, tassami mumipput 2-0-imi siuaqqasut Iranimiut. Takussavarput unammineq naammassiartortillugu qasulerneq qanoq malunnartigilerumaarnersoq. Malik Mikaelsen takanna isersimavoq. Ippassaani Brasiliamiunut unamminermi ingerlaannartumik allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnikuuvoq. Taamaattumilli ippassaq arsaqataasinnaatitaanikuunani Malik Mikaelsen kalaallit målimiittuat. Sinaaniit Iranimiut arsamik aallartitsipput. Tassa Carsten Møller Andersen taarserneqannginnerani dommeriusup mianersoqqussummik nittaaviginnissummik takutitsivigeqqaarpaa aamma kiataatigut nutsulaaramiuk. Arsap inissiffia frisparkertussanngortinneqarneq kalaallit aatsaannguaq naammagerpasinngikkaluarpaat, suli arsarfinni angusinnerusumi inissisimasussaarpasittoq eqqartorpasillugu. Minutsit arfineq-pingasut kingulerupput unamminermi piffissaliunneqartumi. Taava tassa aqagu kalaallit arsassanngillat. Taamaattorli Afghanistan Brasiliamut unammiumaarluni. Isertitseriarnissaanut periarfissangaatsiarsuaq. Iranimiut atorluanngitsoorpaat. Aatsaannguaq aajuna periarfissaq siornialeraluarnerat qatagiinnartoq. Taava tassa nummer tre-nngorniunneq nunat peqataasut sisamat akornanni kalaallit sapaatiuppat ullaakkut unammeqataaffigisussaavaat. Taanna unammineq ullaakkut nalunaaqutaq 8 qeqqanut aallartissaaq. Ilimagisinnaalluarparput kalaallit aamma Afghanistan bronzennanniullutik tassani unammiumaartut. Iran Afghanistanimiit sakkortunerorpasikkami aamma nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffiani taamatut inissisimagamik, tassami nummer 6-iupput Afghanistanimiut nummer 30-asut. Taava pissanganarsinnaalluarpoq sapaatiuppat kalaallit Afghanistanimut unamminissaat, målimik ataatsimik ajorsarfigereerlugit Akiniaaffigeriarnissaannut taamaasillutik periarfissinneqarsinnaagamik. Aqagulu ulloq unamminngiffik qasuersaarfilluarluariarunikku sapaammiut nukissanilluarsinnaanissaat neriunaatilerujussuuvoq. Isertitseriarnissamut periarfissarsiortoqaleraluarnerani Malik Mikaelsenip målini paarilluareerai arsap aallarteqqinnginnerani. Team timeout Kalaallit Tunuliaasuinit piumasarineqarpoq. De kommer til at få chancer, hvis vi ikke løber hjem. Men vi kan godt få bolden ned op. Vi kan sagtens ramme Niklas. Men vi skal løbe retur. Ellers går de i mål. Spil den dernede. Slå den. Kom med. Men vi skal begge veje. Og nu. Tag en pause, hvis der er nogen, der har ondt. Tag tiden. De skal være sådan, så de ikke gider mere, fordi uret er ved at gå. Så skal de slappe af. Unammineq iliuuseqarfigiuminaatsumut pimmat imatut nuippallarnit kisianni qujanaq imi soorunami unammineq sapinngisamik pitsaanerpaamik naammassiniartussaagaat unamminermi team timeouternermi eqqartorneqarpoq. Hans Karl Berthelsen maanna isersimaqataavoq. Lars-Erik Reimer. Richard Davidsen. Aamma periarfissangaatsiarsuaq kalaallit pissarsiarivaat Hans Karl Berthelsen. Strafferlutik kalaallit isertitseriartussanngorput Hans Karl Berthelsenip. Naallerneqarnerata kingorna aamma takanna kanaamiut anniarpasittorujussuuvoq aamma taanna pisoq. Kina kalaallini strafferluni isertitseriartuussanerpa? Isimmitsillaqqissut kalaallit arlaqarput. Niklas Johansen, Iranimiunut straffissallugu takanna piareerpoq. Sakkortungaatsiartumik isimmitsisartuuvoq. Isertillugu. Iranimiut kisianni taamaasiussanngimmat aamma Niklas Johansen isertitsinerup kingorna taamatut isertitsinermi nuannaarutiginnippoq. Aajuna målimiittuusoq periarfissinnagu isertippaa. Isimmitsillaqqigami. Iranimiut maannakkut periarfissarsiorput. Sakkortuallaamik sakattaasoqarpoq. Mianersoqqussummik aamma taanna nittaaviginninnermik kinguneqartussaavoq Niklas Johansen. Arsamik aallarussilersoq sakkortuallaamik sakakkamiuk. Aamma inuttaata una qanoq kinguneqartussaasoq nalunngipasittorujussuuaa. Niklas Johansen suli takanna nalammersoqqaalaarallarpoq. Ajunniartoq annerusumik annersimassanngitsoq immaqa silaannaarutigallannermi silamik aallartuugallannerusimasinnaavoq. Perujunniartoq imatut annertuumik annernerusimassanngitsoq iligiinni pisariaqartinneqaqigami Niklas Johansen. Aamma sapaatiuppat Afghanistanimuussagunartoq. Nummer 3-nngorniunnermi taanna aamma unammineq KNR TV-mi aallakaatissavarput sapaatiuppat ullaakkut. Nalunaaqutaq Quliiluaq qeqqaninngaanniit. Minutsit tallimat kusanngorput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Qalleriaaginnavissunik mumereernermi Iranimiut isaatitsileraluarmata isaatitsinngaatsialersoriniarlugit qujanartumik unikaallatsinneqarput. Mumereernermi målit pingasut tulleriisugaannartut isitsinnikuugamikkit uumipput 2-0-imik Iran siuaqqasoq. Aamma Niklas Johansenip isertitsinera sioqqullugu. Aajuna kalaallit. Isertitsigaluarnera qanormita kinguneqartinneqassava. Isertitsinera atortussaatinneqarpoq. Angutimik. Isertitsivoq. Qanorpiaq dommerit naliliiniarnersut. Nalornissutaaleraluartoq. Niaqquminik isertitsinera atortussaatinneqarpoq, aajuna Malik Mikaelsenip siumungaatsiartoq tunniussaa. Målmandilu apormata qanorpiaq pisoqassanersoq nalornisoortoqarpasileraluarami, kisianni tassa isertitsinera atortussaatinneqarpoq. Iligiit nukarlersaat nunarsuarmi iligiit pikkorinnersaasa arfernannut isertitseratannguarpoq. Philip Holmenip akornusersorluareeraa, Malik Mikaelsen aamma akuliulluarpoq. Malik aamma ullumissaaraangami målinik paarsillaqqitaqigami. Nalunngilaat unammisartik qanoq imaannaanngitsigisoq, taamaattumik tassa takanna qiimmassaqatigiillattaapput kalaallit paarlatsissamaataat isertitatigut taama inissisimasoqaraluartoq kisianni. Paarleraarput sakkortoqisuumik aasiit isimmitsivoq. Iranimiuni Akrami. Iran pointiluartillugu. Tassa inissarsigaangamik assorsuaq sakkortuumik isimmitsisarput målimiittuusunut pikkoritsunut iliuuseqarfigiuminaatsorujussuarnik. Iranimiut periarfissarsiorput. Taanna Inutsiartoq Davidsenip akornusarluarpaa aammalu kalaallit sinaaniit arsamik aallartitsisussanngorlutik. Anitsiaq Davidsenip iserteriagaa Iranimiut kingulliullutik attormassuk teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Iranimiut maannakkut periarfissarsiorput. Malik Mikaelsen sakkortungaatsiartorsuarmik kiinarutippoq. Isimmitsisarneri sakkortoqigamik Iranimiut. Aajuna qaangereerluni. Takkaak. Aamma takanna utoqqatserfigereerpaa Asiimip. Kenneth Stage Mogenstjerne kalaallit kangiartuisartuat takanna Malik Mikaelsenimik. Malik Mikaelsenimut ikiukkiartulaarpoq aamma passutsereernermi kingorna aningallalaartariaqarmat taamaattumik Aqqaluaq Eivind Møller Lund isertussaassaaq. Kisianni soorluuna erinarsoqanngitsoq. Malik Mikaelsen naqi iseqqissinnaajumaartoq. Unamminermi minutsit 2 sekundit 27 kinguleruttut. Tamakkerlugit Aqqaluaq Eivind Møller Lund isersimatiinnarnianngikkunikku. Aqqaluaq aamma arsarluaqaaq. Minutsit 2 sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Taatassa eqqaaqqissinnaavarput sapaatiuppat. Ullaakkut nalunaaqutaq quliiluan qeqqaninngaanniit nummer 3-nngorniunneq aallartissaaq. Quliiluan taanna tallimaniit uagut aallakaatitsinerput aallartikkumaarlutigu sapaatiuppat. Ilimanarluni kalaallit Afghanistanimut nummer 3-nngorniunnermi unammissasut målimik ataatsinnguamik ajorsarfigeqqaarnikuusaminnut. Asimi isertitseqqippoq Iranimiut quleraartillugit. Asimiunngilaq nummer 13-iuna Masoud Youssef. Naagga nummer 14-iuna unaana aatsaannguaq arriilli sinnerani nummer 13 nuusippallaaqimmassuk taannaasorileraluarlugu. Asimi. Aappassaa uani unamminermi isertitsivoq. Mianersoqqussummik Malik Mikaelsen, Malun Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Nittaavigineqartariaqassaaq arsamik aallarusserialersoq. Usullugu unitsikkamiuk aamma inuttaata qanoq pisoqartussaasoq ilisimarilluarpasippaa. Una frisparkertitsinerit arfinilerimmassuk. Straffertarfimmi ungasinnermiit Iranimiut straffertussanngorput. Una titarneraa Aqqaluoqqap saaniittoq sassarnerpaaffiusinnaavaa. Isimmissillaqqeqigamik sakkortoorujussuarmik isimmitsisarput. Aqqanileraartillugit isertitsivoq Asimi. Tassa Iranimiut arlaqarput Spaniami futsalimi unammisartuusut. Inissiataaseq kinguleruppoq. Unamminermut naammassinissaanut. Arsaq Reimer periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Kisianni tassa maannamiit frisparkertitsinerit tamarmik arsarluut iluani sumiugaluarpalluunniit straffemik, straffertarfimmi ungasinnermiit isimminneqartut kinguneqartartussaapput. Kalaallit frisparkertitsissappata Iranimiut sisamariarlutik frisparkertitsinikuupput. Sekundit 34. Maanna kingulerupput. Iranimiunit arsaq attoqqillanneqarmat teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Initsiaq Davidsen. Målit napasuat eqquinnarlugu. Periarfissarujussuarmik Initsiaq Davidsen pissarsigaluarpoq. Målit toqarfiit Lars-Erik Reimer isertitseriaraluarpoq, tassalu unammineq naammassivoq. Iranimiut aqqanileraarput, kalaallit marloraarput, kalaallit isertitaat Niklas Johansenip taanna straffemik isertitaavoq. Taavalu isertitaasa aappaat Angutivik Kolinip niaqquminik isertitarivaa. Iranimiut isertitaat aqqaniliusut tassa iliuuseqarfigiuminaatsiterput sakkortoorujussuarmik isimmitsisaaramik aammalu nunarsuarmi kakkannerpaat arfernatut inissisimaneranni angusaat aallaaviupput. Nunarsuarmi pissartanngorniunnerni kvartfinale tallaat angullugit unammeqataasaramik futsalimi inissisimanerat maannaanngitsorujussuuvoq. Sapaatiuppat ullaakkut arfineq-marluk qaangerlugu taanna tallimaninngaanniit kalaallit bronzennanniullutik unamminerat malinnaaffigissallugu piareeqqikkumaarpugut. Qujanaq ullumikkut malinnaaqatigigatsigut.